Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer Micro Ouvert, asawaḍ yelli, iswi n JSK, tajmaɛt n Kabylie News Télévision. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen akken ad d-nawit kra isallen, u diɣenni ad nesqerdec kra n tlufa i f-id-newwi, ladɣa iḍelli, u ayen d-yeḍran iḍelli. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, aql-aɣ dakini srid seg Tizi Uzzu. Ass-akini d ass wis 22 meɣres 2021, d ass n letnin, s lferḥ d ameqqran ara d-qqimeɣ tignatin akini, ma tebɣam ad d-tilim yid-neɣ, qqimet-d yid-neɣ. Ihi akka, nuɣal-d ass-akini tamezwarut bac kan ad d-nesmekti d acu yesrajun, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel deg ussan i d-iteddun, deg wayen yeɛnan sur le plan sportif. U diɣenni ad d-nesmekti taluft i yekkren akkagi ama di la JSK, ama di CRB, ama di l'USMA, ama di Lmuludiya, anta d akkit deg yiwen uxenduq i kecment trebbuyaɛ-agi timeqqranin n tmurt n Lezzayer, kecment deg uɣeblan. Ad d-nawi ciṭuḥ ciṭuḥ fell-asent, neɣ kra kra, llan wid yeqqaren ciṭuḥ, llan wid yeqqaren kra. Donc, meɛna uqbel ayakini, ad d-nawi d acu yettrajun, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tettraju-tt temlilit normalement gar-as akked Qsenṭina CSC, ass n 26, donc ass n lǧemɛa, aki zdat-neɣ, dakini deg unnar umenzu n novembre. Mbeɛd ad d-tebɛa temlilit nniḍen dima deg unnar umenzu n novembre, daki di Tizi Uzzu, timlilit ad d-tili ass n ttlata, 30 meɣres, donc ass n 26 meɣres, 30 meɣres, ad msetbaɛent snat temliliyin akini, tin n JSK d CSC, ilmend n wass wis 13 n tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, yettwawexxren akken teẓram. Ma d tin zdat n Relizane, d ass wis 14 n tilɣuɣa. Ad d-ggrint snat temliliyin ur netturar ara terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, tin n Sṭif, iɣur ara terzu, ilaq la JSK ar dihina. Donc, d ass wis 17 n tilɣuɣa yettwawexxren, akked d ass wis 18 n tilɣuɣa anda la JSK tili ad terzu ɣer Belɛebbas. Donc, akka tettwalim, d timliliyin qwant yettrajun tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel. Akken teẓram, iḍelli tella-d la compétition dakini di d ass wis 19 n tilɣuɣa. Akken teẓram, ma tebɣam ad d-smektiɣ kan les résultats, l'USMA terbeḥ 4 yiswiyen ar 1 ass n ssebt. Ass n lḥedd llant-d temliliyin akkit i d-mazal. Ɛin Mlila texdem 1 ar 1 nettat akked Ṣṣawra. Magra texdem 0 ar 0 nettat d Lmuludiya n Wehran. La JSK, akken teẓram, texdem 1 ar wayeḍ dakini nettat akked Paradou, yellan iqal terbeḥ d nettat, meɛna 6 dqayeq mbeɛd, Paradou égalizin-d. Nnehd texdem 0 ar 0 nettat akked Lmuludiya n Lezzayer. Relizane texdem 0 ar 0 nettat akked Cclef. Akka tettwalim d timliliyin merra tikini, xemsa temliliyin match nul i ffɣent. Meɛna Lemdiya nettat terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 1. Sṭif i d wi ara turar la JSK Mbeɛd mazal ur d-nnan ara anwa seg ara leɛbent, tkarṭuni zdat n Widad Tlemsan, 4 yiswiyen ɣer 1, attan Sṭif tettawi-d igmaḍen lɛali, u l'attaque-ines teǧhed mliḥ. Qsenṭina diɣenni i d wara turar, akka wen-d-nniɣ, ass n lǧemɛa, terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer ulac nettat d Belɛebbas, ma d Biskra terbeḥ zdat n CRB 1 yiswi ɣer ulac. 1 yiswi ɣer ulac, d lexsara tamezwarut i d-yellan n CRB, d ayen i yessawḍen ammi ṣḥab CRB mi d-qqlen ar Lezzayer Tamaneɣt, rzan kra n les supporters ur d-steqblen akken iwata imyuraren, u d ayen i yessawḍen tanemhalt neɣ la direction n CRB tewwet-d s leqseḥ deg wid i yetɛeddan ɣef les joueurs. Donc, ma tebɣam ad awen-id-sekreɣ kan ciṭuḥ le communiqué i d-tessufeɣ CRB, akka d akini, wwten-d deg wid ur yesteqbelen ara akken iwata les supporters, tarbaɛt n CRB, imi d-qqlen, akken teẓram, donc imi texṣer-d yiwet temlilit, tekker ccedda, anda i d-tewwet la direction s yiwen communiqué, snat tewriqin deg-s, Cerfeddin Ɛmara, donc le directeur général, le PDG n CRB, yewwet-d s waṭas deg wayakini, akka d-twalim, ma tebɣam diɣen ad t-id-twalim s taɛrabt, d akini, anda yenna-d ur ilaq ara ad d-yeḍru ayen i d-yeḍran di l'aéroport, anda la délégation n CRB tɛeddan fell-as s yir awal, u diɣen menaces, même menaces, u yenna-d ayakini ur t-neqbil ara, ur nettsemmiḥ ara deg-s. Voilà, d takini i d un communiqué clair, yenna-d akka i t-id-tessufeɣ CRB. Donc, voilà, iɣeblan qwan, d ayen i yessawḍen waqila yella lehdur belli imahat Franck Dumas ad yili yebɣa ad yeddimissyuni, ur neẓri ara, mazal ar tura ur d-iban ara mliḥ ma Franck Dumas, asleɣmay n CRB yellan dakini di Tizi Uzzu, heddren kra di les réseaux sociaux, qqaren waqila yesres la démission-ines, mazal ur tt-nwala ara officiellement, d lehdur kan, axaṭer ayakini, bien sûr, ur s-iɛǧib ara, surtout l'accueil-nni i d-yeḍran. Voilà, donc, d wakini i fi bɣiɣ ad t-id-nawi akkagi, ad d-iniɣ kan dɣa ma neqqim, ad neqqim cwiya le climat, mais ad nuɣal le climat naturel, anda d adfel, d adfel di tamiwin yeɛlayen. Akka am tteswira-yakini i d-newwi di Facebook, partajin-aɣ-tt-id di Facebook, yewwet udfel di leɛli, deg idurar, d ayen icebḥen s waṭas, akka d-tettwalim dakini. Dakini, d tteswira i d-tefka la direction opérationnelle la protection civile neɣ les pompiers, i d-yennan belli di Criɛa, di leɛli i d-yezgan gar Buzgan akked Ifri Uzellagen, yewwet udfel, akka tettwalim dakini yeḥṣel yiwen s ukamyun-is imi d-iɛedda dinna. Donc, rzan ar dinna ttawilat, ama tɣiwant, ama la direction n la protection civile, bac selken-d, akka d-tettwalim dakini, selken-d Amezdaɣ-agi d-yeqqlen s ukamyun, axaṭer ttɛeddayen gar Buzgan akked Iwzellagen, ttɛeddayen deg ubrid-akini, yettɛeddan dɣa village historique Ifri Iwzellagen, yezga-d i ukessar, voilà, c'est une crête, ad tṣubbeḍ neɣ ad d-taliḍ, d abrid ur yettwaxdem ara mliḥ, u diɣenni xas xedmen-t acḥal d abrid, tthuddun-t, aṭas ikumyanen i yettɛeddayen, u diɣenni il n'est pas stable, akal ur yestabiliz ara mliḥ dinna. Takini, ad nuɣal mbeɛd imahat ɣur-s si taggara, wakini kan imi d-newwi ɣef le climat, le climat yewwet ugeffur, lḥemdullah imi yewwet ugeffur, axaṭer ula d akini, di Tizi Uzzu, yella yeqqel-d uɣbel, le barrage Taksebt, xuṣṣen waman deg-s, mazal xas wwten waman, yella kra n uɣbel ɣef waman, ad yili lexṣaṣ imahat deg unebdu-yakini, ma ur d-yewwit ara mliḥ, akka deg wussan-akini ar zdat, ma ur d-yewwit ara ugeffur. D ayen i ssawḍen imḍebbren n waman dakini di lwilaya n Tizi Uzzu, ttfekkiren ad d-xedmen un programme anda ad ssalin aman n lwad n Sibɛu i d-yettruḥun, yeṭṭef-d deg-s Bubhir akkit, d aman n Bubhir i d-ikecmen ar Sibɛu, Sibɛu, Bubhir, Imeqlaɛ, aṭas, aṭas iɣeẓran i d-yettawin akkit aman, ad ten-id-awin, ad ten-gren ar ubaraj, ad ten-ssiwḍen ar ubaraj gar 30000 ar 60000 les mètres cubes chaque jour, waqila, ara skecmen ar ubaraj, bac ad ččaren abaraj, ad ten-ǧǧen i unebdu. Donc, d aɣbel nniḍen. Voilà. Nettkemmil, qqimet, ad nuɣal ɣer iɣeblan n la JSK. Qqimet-d yid-neɣ. Voilà. Ih, akka, tura ma nuɣal-d ɣer wayen i d-yettilin sya u sya, akken teẓram, teḍra am zzelzla-nni yeḍran di Bgayet, i Cap Carbone, i tamayin, 28 kilomètres. Akken i teḍra deg uxxam n la JSK, neɣ di la JSK, mačči deg uxxam spécialement, teḍra-d am wakken tezrez la JSK, imi mxalafen watmaten, snat trebbuyaɛ, yiwet terbaɛt n la SSPA anda yella Crif Mellal, akk terbaɛt n CSA anda yella Mass Ayt Mulud Ǧaɛfar. Donc, tezlez taluft imi mxalafen. Lxilaf-akini yewwi-d iɣeblan gar les supporters, les supporters diɣenni bḍan ɣef temsalt-akini, ur nezmir ara ad tt-neffer, bḍan, kul yiwen ṛṛay-is, llan wid yettsutunin Crif Mellal, llan wid yettsutunin Ayt Mulud, kul yiwen yesɛa tarbaɛt-is, kul yiwen yesɛa les arguments-ines, meɛna tilufa ma ddant akkagi d liser d lɛali, ad tuɣal ɣer les procédures, kul yiwen ad ixdem la procédure-ines, ad idafeɛ ɣef lḥeqq-is, ad ssiwḍen ad myuzzamen ɣer ccṛeɛ, di ccṛeɛ dinna ara d-bḍun wway gar-asen, kul yiwen ad yuɣal ɣer lḥeqq-is, kul yiwen yeqqar d nekki i yesɛan lḥeqq, tama n Crif Mellal yenna-yak d nekki i yesɛan lḥeqq, wigi ur sɛan ara lḥeqq, même pas ad nnejmaɛen. Widak-nni nniḍen nnan-ak nekkni nesɛa lḥeqq ad nexdem akka, nbeddel le conseil d'administration. Akken teẓram, yella-d yiwen unejmuɛ iḍelli deg uxxam n uxxam i ɣ-d-nnan dinna deg umkan n le club sportif amateur neɣ le CSA, anda les actionnaires, 11 deg-sen ɣef 15, nnejmaɛen, gezmen-tt ad beddlen le conseil d'administration yellan ɣef uqerruy-is Mass Crif Mellal. Donc, nnan-ak ad t-nbeddel, u beddlen-t, ssufɣen-d ismawen nniḍen, anda ad yili deg-s, donc, le nouveau conseil d'administration suivant, llan akkenni n Ayt Mulud. Donc, Ayt Mulud d yiwen gar les membres, Malik Azlaf, Yazid Yarican, Rachid Azwaw akked Bouzid Ali. C'est des actionnaires merra, kul yiwen d acu yesɛa la valeur des actions di la JSK. D wigi le nouveau conseil d'administration, ɛla ḥsab akken t-id-yenna Ayt Mulud, anda deg ugaṭu-ines, Madame Maître Isɛad, donc, tenna-d belli d lḥeqq-is, d lḥeqq-nsen, les actionnaires akini ad xedmen lejmeɛ akini, wa ad xeyyren, wa ad beddlen le conseil d'administration n la SSPA et n JSK. Tura, tamsalt, bien sûr, ad taweḍ ɣer ccṛeɛ, axaṭer tura nnan-t-id iḍelli dinna deg umkan, nwala akk les vidéos i d-yeffɣen, anda yenna-d Mass Ayt Mulud, tura ilaq, il faut récupérer le siège, il faut récupérer les documents, le cachet, le code, amek i s-qqaren, amek i s-qqaren akken, yeɛni, voilà. Lekwaɣeḍ n la JSK, ici, zemren ad gérin pour les récupérer. Tama nniḍen, puisque yella lxilaf, amer ur yelli ara lxilaf, tiyi ad ḥeḍren, temtem ad frunt temsal s tin liser. Akken yella lxilaf, donc, widak ur sen-ttaken ara lekwaɣeḍ akini, nnan-ak d nekkni ay yeqqimen, nnan-t-id d'ailleurs imi ifuk lmatch n Paradou JSK, akken teẓram ifuk 1-1, match nul. Am akken d match nul diɣenni gar les deux groupes akini. Donc, dinna nnan-d mbeɛd, donc, le match akini, xas yella-d une conférence de presse iḍelli-nni, ɛawden wwin-d awal ama Crif Mellal, ama d, amek i s-qqaren, Ɛibud Milud, porte-parole officiel n la JSK, le groupe akini n Crif Mellal, wwin-d awal, nnan-ak, nekkni ad neqqim aql-aɣ da. Ula d Nassim Ben Ɛebderreḥman, akken teẓram, yeffeɣ-d wawal sɣur le groupe akini n Ayt Mulud, nnan-d ǧǧan-t netta ad ikemmel leqdic-is. Ama imahat ad t-beddlen ar zdat neɣ ur t-ttbeddilen ara, ur d-nnan ara exactement, nnan-ak netta ad yeqqim deg umkan-is. Netta yenna-yas, nekkini aql-i dima di tama n Crif Mellal, dinna deg umkan. Tura c'est une guerre de procédure, mebla ccek, ma mumlalen ara, parce que tura ad ilint les coulisses, akken qqaren, yezmer lḥal llan wid ara ten-ifrun, ad d-afen tifrat, amek ara collaborin gar-asen bac ur d-yettili ara, ur tekkat ara zzenzla nniḍen di la JSK, axaṭer tezlez, mazal yettkemmil tura, les répliques tteffɣent-d surtout di les réseaux sociaux, kul yiwen amek ihedder, tteffɣent-d des informations ur neẓri ṣṣeḥḥant, ur neẓri ur ṣeḥḥant ara, ɣef dénomination, anda Yazid Yarican ad yili yexdem déjà, yebda leqdic-is bac ad ixeyyer l'équipe-ines i d wara yexdem, ama d le DTS, un nouveau DTS, yettwassen ɛla kulli ḥal, ɛla ḥsab akken t-id-nnan, manager, hedren-d ɣef le manager, les pages yettabaɛen le groupe akini Ayt Mulud, bien sûr, ttwassnent, Solo JSK, les fans de JSK, ula d Ɛin Ɛǧa, amek i s-qqaren, fidèle à la JSK. C'est qui d-yettaken isallen plus iqerben ɣer Ayt Mulud, donc ɣer CSA. Est-ce que ṣeḥḥant ayen akka i d-yetteffɣen ɣur-sen? Mazal, xas yeɛni aṭas n leḥwayeǧ i d-wwin, ffɣent-d ṣeḥḥant. Ur neẓri ara tiki d-yeffɣen akkagi, nettraǧu ad d-ilal, ad s-nsemmi Buhlal akken qqaren. Ma di tama n la JSK deg yiḍelli di la conférence de presse-nni ssufɣen-d une vidéo, di la chaîne web la JSK, ur d-iffiɣ walu la f L'Équipe, la menɣir un communiqué i d-iffɣen sɣur donc la JSK, ma tebɣam ad t-id-nwali, le communiqué-akini, surfet-iyi ad t-id-ssaliɣ, anda i d-wwin surtout, wwin-d, voilà. C'est un avis i d-ssufɣen, yestenya-t Mass Crif Mellal, akka d-tettwalim, anda yeṭleb i les notaires, les administrations publiques, les instances judiciaires, belli la société sportive par actions de la JSK, représentée par le président du conseil d'administration, monsieur Crif Mellal, yenna-yas ad ken-nxebber belli ayen akk, tout acte, quel que soit l'acte, acte administratif ou judiciaire ou PV, ara yawin udem n la personnalité n la JSK, ara d-yexdem le club sportif amateur neɣ un actionnaire ur yettwaqbal ara conformément au statut de la SSPA et du code du commerce. Donc, yenna-yak toute utilisation d'actes nouveaux engageant la SSPA JSK expose son auteur à des poursuites judiciaires. Voilà d acu i d-yeffɣen ass-akini deg uxxam unṣib n la JSK, version Crif Mellal. Tura ar wanda ara taweḍ, ur neẓri ara, acḥal ara teqqim, ur neẓri ara, xas nesla-yas Ayt Mulud, yenna-yas nekkni ad nexdem les démarches-nneɣ pour récupérer le cachet, lekwaɣeḍ i si tleḥḥu la JSK, le siège, et cetera. Yenna-yas ça prendra le temps qu'il faudra. Yenna-yas nekkni nxeddem, voilà, nxeddem akkaki, on respecte la réglementation, ad netbeɛ la réglementation. Voilà ɣer wanda tewweḍ, wakka akk d aɣbel ameqqran, bien sûr, ad yettkemmil akka kra n wussan. Neḍmeɛ kan la JSK yesɛan, akka d-twalam, aṭas n temliliyin yesɛa ɣer zdat. Neḍmeɛ ad ɛeddint akken iwata, l'équipe ur tettenḍerray ara. D'autant plus imi ara nẓer belli le mercato yebda normalement, ma d lebɣi ad fekkren wid imḍebbren i teɛna temsalt bac ad d-awin les joueurs ilaqen. Mazal yiwet n temlilit tettraǧu la JSK ass n lḥedd i d-iteddun, 4 yebrir, donc nettat ad terzu la JSK ɣer Lmerruk, anda ad turar di teqbuct n Tefriqt, la CAF, akken teẓram, d la troisième journée, nettat akked RS Berkane. Donc ad tili ass n lḥedd, umbeɛd tuɣalin ad tili ass n 11, d lḥedd dima, ass n 11 yebrir. Voilà, d wakini i d-nutiɣ akkagi. Ad d-rnuɣ kan belli di internet, wid yeddan d Crif Mellal lansin une pétition. Une pétition, surfet-iyi ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ dakini. Voilà. Une pétition ixdem-itt Mass Ṭermul, Nurdin Ṭermul, i tt-nwala d netta i tt-ixedmen. Voilà, ad tt-id-ssaliɣ ar dakini, ad tt-id-twalim. Yexdem une pétition qui circule sur Internet, akka, une pétition, nous, supporters de la JSK, sommes solidaires avec monsieur Chérif Mellal ainsi que l'ensemble de la direction du club et déclarons être à leur côté pour déjouer la tentative de déstabilisation dont fait l'objet le club. Des forces occultes veulent la clochardisation de la JSK et organisent une campagne de désinformation tout azimut. Et la personne Chérif Mellal, ce sont les valeurs de transparence, de courage et de dévouement qui sont attaquées. Vous n'êtes pas seul. Nous sommes à vos côtés. Vive la JSK. Donc, d waki d le texte yeddan yeddan d la pétition akini i lancé Mass Nurdin Ṭermul, akka t-id-nwala s yiwen site qqaren-as Change.org waqila, ma ur ɣliṭeɣ ara. Voilà, yellansi-tt iḍelli, armi d ass-akini stenyan-tt azal n 6900 n yimdanen i tt-istenyan. Ad tkecmeḍ un clic s la page Facebook-inek, ad tkecmeḍ normal, ad d-iddu yisem-ik ɛla kulli ḥal neɣ le profil-inek di la liste-nni, voilà, stenyayen-tt, llan i d-tt-istenyayen. Voilà, d waki i zemreɣ ad ten-id-iniɣ, ad d-ḥawceɣ akkagi, mazal ad d-nuɣal ar kra isallen nniḍen yeɛnan tudert-nneɣ dakini di Tizi Wezzu. Qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣalet ar kra n yisallen i d-nḥawec sya u sya, ara d-yawin ɣef, ama ɣef yidles, ama ɣef wayen nniḍen. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, donc ad nebdu imahat s bac ad d-nxebber kan belli tiddukli neɣ tiddukla i umi qqaren Association des femmes Tifès, l'association sociale et le comité de jeunes du village n Felden ad organizin yiwen n gala artistique spécial femme ass n ssebt akini 27 meɣres 2021 ɣef 1 d asawen deg uɣerbaz amenzu n taddart n Felden. Ad yekki deg-s Qasi Bussaɛd, akka tettwalim, Mastia, Yasin Sennusi, Bubker, Tininan, Massi Luhama, i taḍsa d nnecraḥa, Yuba Akfadu akked Zin Ddin. D wikini ara d-yekkin d akeččum bac ad tɛiwnem les associations akini ara d-ixedmen leqdic akini, ur tettkellif ara aṭas, 10000, tzemrem ad tḥeḍrem timlilit akini spécial femme, d tulawin i d-icebba Rebbi, ḥaca tulawin ara yerzun ɣer dinna. Donc, d wakini i nebɣa ad t-id-nini. Nettkemmil i lexbarat nniḍen. Azekka, azekka dakini di Tizi Wezzu, dakini tettwalim le Croissant Rouge Algérien, le comité de wilaya n Tizi Wezzu, netta akked s lemɛawna n CHU, neɣ sbiṭar asdawan n Tizi Wezzu, akked l'université Mouloud Mammeri, ad xedmen une collecte de sang i yimuḍan n sbiṭar asdawan Nedir Muḥemmed. Donc, tzemrem ad terzum anda ara xedmen ayakini, ad xedmen normalement azekka akked slazekka, mardi 23 et mercredi 24 mars, ɣef 9 d asawen, di le campus universitaire Ḥesnawa, ɣer tama n l'ancienne bibliothèque centrale. Dinna ara t-xedmen, akka d-xedmen dihina, ketben-d Be a Hero. Be a Hero, lmeɛna-s s tegnizit, ili-k d azamul, ili-k d azamul, ad truḥeḍ ad tefkeḍ idammen-ik, tzemreḍ ad tsellkeḍ yiwen umuḍin anda yebɣu yili, s idammen-ik ad t-tɛiwneḍ ad idawi akken iwata. Nettkemmil. Tura ad ken-awi ɣer yiwet la photo yessewhamen, yessewhamen, oui. Deg useggas 1921, 1921, yiwen imekreḍ di tama n, surfet-iyi, surfet-iyi, ad tt-id-ssaliɣ, ad d-ssaliɣ ayakini, di tama, surfet-iyi. Voilà. Tteswira-yakini bɣiɣ ad tt-id-twalim, deg useggas 1921, ṭṭfen yiwen umekreḍ, xeẓrut amek i yexdem tayuga isebbaḍen. Yexdem-itt s iqejjiren n yezgaren. Bac akken imi ara yaker, imi ara yaker, ad tebɛen later, d later n uzgar i ttabaɛen. Wakini di les États-Unis, i tmura n Marikan yedduklen, i tmura n Marikan yedduklen, les États-Unis d'Amérique, dinna i yexdem akkagi, tettwalim iqejjiren n yezgaren, yessuli-as sufella, yexdem-as, c'est comme des talons, xdem-it akkin-a, umbeɛd imi ara yaker ad yelḥu akkin-a, akken bɣun tebɛen later, ad afen d later n yezgaren, donc izgaren wi ten-yewwin, amek, anda ten-wwin, voilà, amek, ar wanda tessaweḍ tḥerci imkerḍen zik di Marikan, di Marikan tihina i d-tella, voilà, nniɣ-as ilaq ad tt-id-nawi. Nettkemmil deg isallen-nneɣ i d-xeyyreɣ ass-akini, nniɣ-as ad ten-id-partajiɣ yid-wen, qqimet-d yid-neɣ. Tura ad nuɣal ɣer la Zambie. La Zambie, tamurt anda i terza, akken teẓram, la JSK abrid iɛeddan n Absa Star, dinna i turar. D amkan anda le comité des supporters, comité national des supporters de la JSK, yewwi-yaɣ-id kra n ttṣawar ɣef yiwet twacult, yiwet twacult yinvestin dinna, surfet-iyi ad d-ssaliɣ, parce que ilaq ad sbujuyeɣ dakini, xeddmeɣ la technique en même temps heddreɣ-d yid-wen, yeɛni bac ad teẓrem lxedma ur teshil ara. Donc, la famille Merzouk, la famille Merzouk, laṣel-is n Curfa, di lwilaya n Bwira. Donc, texdem snat tkebbaniyin dihina, di la Zambie, di Lusaka. D'ailleurs, imi truḥ la JSK ar dinna, le comité national-agi des supporters n la JSK icekkeṛ-iten-id s waṭas, imi beddlen la JSK, fkan-asen ttawilat uneqqel, tikeryas-nsen akkit. Donc, xedmen une compagnie, qqaren-as Merz Capital Investissement dans l'immobilier et le médical en Zambie, Lusaka. Wagi d-yettbinen ad yili, ur d-nnan ara isem-is, nnan-d kan Merzouk, donc d netta, ad yili d netta i d imḍebber n tkebbanit akini, akka d-tettwalim. Le siège, d yiwen le siège icebḥen, dagi neṭṭef-d kan ciṭuḥ le siège-nni, akka d-tettwalim dakini. Donc, Xedmen, investin dihina, lḥemdullah, leḥḥunt tlufa-nsen. Ça fait plaisir mi ara nwali atmaten-nneɣ anda bɣun ilin, Izzayriyen, Leqbayel, anda bɣun ilin, anda tebɣu tili tmurt, wwḍen-tt, investin deg-s, u rebbḥen, ad ten-iɛin Rebbi, akken qqaren, ncallah ad ṛwun lxir ur nettixir. Voilà, ilaq ad nehder fell-as, nejmeɛ les images-agi, nenna-yas, dès que ad d-teɣli l'occasion, ad nawi fell-asen, ad nettsellim fell-asen, atna di la Zambie, imi ad d-teɣli la vidéo, ad aɣ-id-walin akkagi, ad sen-nini, ad ken-iɛin Rebbi, d lɛali, kemmlet leqdic-nwen, d'autant plus testqeblem-d la JSK akken iwata, tarbaɛt la JSK, c'est une bonne chose. Nettkemmil s kra isallen nniḍen i d-xeyyreɣ kan akka, d yiwet tteswira tesseḍsay ciṭuḥ, voilà. Taki tteswira-yakini, twalam kullec yettfaka, ḥaca Rebbi d-ittɣiman. Wakini i tettwalim deg yiwen ubrid akkagi i temdint n Tizi Wezzu, yeččur, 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 ttḍeggaren ɣur-s lekwaɣeḍ, ttḍeggaren akkit leḥwayeǧ, am mi yeṭṭerḍeq d akessar, yeggra-d kan iɛelleq yimi-ines, yeggra-d yimi-ines iɛelleq, akka t-id-tettwalim dihina. Donc, voilà, amer d lebɣi, ilaq ad t-beddlen, parce que akken yebɣu yili lḥal, il y a toujours, ilaq ubeddel, ilaq ad teqqim kan akken lḥala d yiwet. Voilà. Tura ad ken-rreɣ ɣer yiwet tteswira i d-ipartaji di internet yiwen qqaren-as Ḥemza, Ḥemza Laj. Walaɣ tteswira-yagi, teɛǧeb-iyi mliḥ, nniɣ-as ad tt-id-twalim. C'est une photo de Ḥemza Laj, i diffusé di internet. Yettbin-d unnar akini n Buxalfa. Tettbin ciṭuḥ temdint n Tizi Wezzu, yettbin-d, ttbinen-d akkit At Dwala, ruḥ akkin ma Ǧerǧer, xeẓrut kan acḥal i tecbeḥ, i tecbeḥ tteswira-yakini, acḥal i tecbeḥ tmurt-nneɣ. Imi ara d-tṣubbeḍ, ad tqerbeḍ, ad telḥuḍ deg iberdan, ad d-tafeḍ tteswira akka am takini. Wakini imi qqaren aderyis, aderyis, xeddment, sfuruyent, sfuruyent, srusuyent rrif n seksu, bac ad s-ifk lgu i seksu di tefsut, imi ara uqmen, imi ara mmagren tafsut, arrac imecṭaḥ ttawin-d aderyis akini. Voilà. Ma d tteswira-yakini, wakini qqaren-as Muɣli Ṭɣara, Muɣli Ṭɣara aɣanim. Donc, amek i qqaren akkenni, mačči aɣanim, xaṭi, xaṭi, surfet-iyi, inwet-iyi-d, kurijiwet-iyi-d ma yella amek i tessnem, d amagraman, mačči d amagraman, xaṭi. Ttuɣ-t. Ha-t-an yeɛreq-iyi akka tura, ha? Axaṭer bɣiɣ ad d-awiɣ yiwen n lemtel anda qqaren belli ur d-yettkkar ara ujgu deg umagraman. Voilà, donc wakini, ẓriɣ ama d aɣanim, ẓriɣ ttuɣ-t, ttuɣ-t, smektiwet-iyi. Ma d tteswira-yakini, tteswira-yakini di temdint n Tizi Wezzu, anda tella la place-nni, la place n tzemmurt, en face de la place tzemmurt, d waki d le terrain n la JSK, i fi yekker lehdur aṭas, acḥal ayakini heddren fell-as, yekker fell-as lehdur, d wakini i d le terrain n la JSK, donc i tekseb la SSPA, i s-id-ikka ad yili tikka-d yes di le capital la JSK, donc d win i d le terrain-nni, voilà. Ma d amkan-nni nniḍen yeqqel tura d abraḥ, d abraḥ d ameqqran, d ameqqran, qqaren-as abraḥ n tzemmurt. Voilà. Donc, abraḥ, semɣin d'ailleurs tazemmurt dinna, umbeɛd ad tṣubbeḍ d akessar, ad d-tafeḍ yiwen une stèle n Meɛtub, s la photo n Meɛtub, voilà, c'est l'entrée de la ville de Tizi Ouzou. Ẓriɣ kan d amkan akken anda d-yella ubraḥ akkenni, cfiɣ deg useggas n 2000, ad yili akken 2000, Illa niqal un projet immobilier, annect-ilat, un grand building dinna, ara bnun des promoteurs immobiliers, bɣan ad bnun dinna un grand building pour la ville de Tizi Ouzou, deg umkan-nni, en face le terrain-akini n JSK, yeṭṭef akk lǧiha-nni, walaɣ akkagi, ɣliɣ-d l'occasion akini avec un investisseur, yehder-iyi-d, yenna-d, il y a un projet immobilier, un projet d'un grand building, am widak-nni bennun akkenni di Marikan, akkit, voilà. D acu nniḍen i ara d-nawi, tteswira-yakini, wakini, waki tettwalim akini, Dda Muḥend, Dda Muḥend Saɛid. Dda Muḥend Saɛid, d akini deg yiwen umkan qqaren-as Iri Lekdur, Iri Lekdur, sennig tuddar n Buzgan, taddart-iw attan i ukessar, voilà, rziɣ, ça fait longtemps, ça me manque. Bien sûr, ça me manque, bɣiɣ ad uɣaleɣ ḥedd iberdan, ad nruḥ ad nwali amkan dihina. Voilà, nniɣ-as ad wen-id-sekneɣ tteswira-yakini. Voilà. Ma d tteswira-yakini taneggarut, peut-être, ur ẓriɣ ma d taneggarut, oui, d taneggarut, d taneggarut, wakini d Boulevard Stiti. Boulevard Stiti, ma tebɣam ad teẓrem, aṭas les établissements i yellan deg-s, aṭas les établissements, ur ẓriɣ ara ma jemɛeɣ dakini aynat, les renseignements ɣef le boulevard akini. Il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup de, wallah ma ẓriɣ ma yeffeɣ-d, ma d-yeffeɣ neɣ xaṭi. Boulevard Stiti, non. Iruḥ, iruḥ. Boulevard akini, lmuhim, qwan deg-s les établissements bancaires n Tizi Ouzou. Dinna i tella la BEA, Banque Extérieure d'Algérie. Voilà, truḥ, truḥ-iyi, malheureusement, truḥ-iyi. Donc, aṭas i yellan dinna deg umkan akini. La Banque Extérieure d'Algérie, tella, amek i s-qqaren, Société Générale, la BNP, le CPA. Lmuhim, toutes les banques sɛant deg umkan-ina, sɛant deg umkan akini, Boulevard Stiti, sɛant imekwan dinna deg umkan akini, sɛant des agences, des agences deg umkan Boulevard Stiti. Yella l'hôtel-nni, bien sûr, les Trois Roses, neɣ amek i s-qqaren tura, yella, llant les banques akini, nniɣ-awen-id, la BDL, tella la Golf, la prochaine fois ad awen-id-fkeɣ ismawen-nsen akkit akken ma llan. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad ten-id-ssaliɣ s ttawil n la page-nneɣ, neɣ Kabylie News, Kabylie, toutizi.com, le site toutizi.com. Ur ẓriɣ ara ma zemreɣ ad tt-id-ssaliɣ. Anda ad nwali, ulac, ulac, malheureusement, ur zmireɣ ara. Voilà, d wakini kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ. Asawaḍ ɣur-wen ma tebɣam ad d-tessiwlem, mais qqimet kan dans le cadre les matchs akini i d-iteddun, amek i tettwalim ad ɛeddin. Voilà. Tanemmirt. Asawaḍ ɣur-wen. Allô, allô, azul. Allô? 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 Allô, oui, lɛeslama. Wa azul a Dda Muḥend. Azul, lɛeslama-k. Amek? Ça va? Ça va, lḥemdullah. Efk-aɣ-d. Ça va, lḥemdullah. Efk-iyi-d kan l'appel vidéo-inek. Wallah, arǧu, atah. Aywa. Voilà. Qqim kan akkenni, ad k-id-qaɛdeɣ dakini. Voilà. Ttawiɣ la semaine dernière. Naɛam? Tecfiḍ fell-i? Non. Nekk ttawiɣ-ak la dernière fois. Eh ben, lɛeslama-k, lɛeslama-k. Ça fait plaisir, voilà, lɛeslama-k a Smaɛil. Amek i tettiliḍ, ça va? Amek tettiliḍ keččini, ça va? Ça va, aql-aɣ neqqim-d yid-wen, nettawi-awen-id kra isallen. Wallah, suiviɣ l'émission-inek, dɣa tenniḍ-d kan micro ouvert, nniɣ-as Allah, ad ssiwleɣ i Dda Muḥend, ad nesteqsi fell-as, amek i yettili. Eh ben, ad yesteqsi fell-ak lxir. Eh ben, ad yesteqsi fell-ak lxir. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Amek? D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Dda Muḥend, Allah, akken i yewwet lṭun iḍelli d wass-a, JSK. Qwan iɣeblan. Qwan iɣeblan, ah? Qwan iɣeblan. Qwan, qwan iɣeblan, d acu ara txedmeḍ a Dda Muḥend? Tagi d ddunit. Ah oui, oui, absolument. Akken txedmeḍ. Am akken s-inna, inna-t Dda Lmulud, am akken s-inna Meɛtub, inna-as, ma nezwar leɛqel. Voilà. Amer izwar leɛqel, tiyi. En tout cas, Dda Muḥend, Allah, ttawiɣ-ak-n kan, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, parce que aṭas ay d-ttawyen. Kan steqsiɣ fell-ak pour te féliciter encore et encore. Tanemmirt. Tselmeḍ, amek i s-qqaren winna, Laɛqi meskin. Ton compagnon là. Rachid Ḥamutan, Rachid Ḥamutan, oui, oui. Ah, Rachid, Dda Rachid, Dda Rachid. Absolument. Dda Rachid, slim fell-as. Merḥba, slam-ik. Ncallah, ncallah ixdem igerrzen, ncallah ad teqqim akka. Yak akka, a Dda Muḥend, ad k-ǧǧeɣ tranquille. Tanemmirt-ik. À part, wallah, ttawiɣ-ak kan ad sliɣ ṣṣut-ik. Juste pour participer, c'est tout. Eh ben, tanemmirt-ik, merci beaucoup. Ad k-iɛuzz Rebbi. Voilà. Saḥit, saḥit a Dda Muḥend. Tanemmirt-ik. Bon courage pour la suite. Saḥit. Aya, au plaisir. Aya, beslama. Saḥa. Merci. Smaɛil i d-isawlen dakini di Tizi Wezzu, neɣ ur ẓriɣ ara, waqila Tizi Wezzu i d-isawlen. Ad s-iniɣ tanemmirt-inek, Takfarinas, Takfarina. Azul a Takfarina. Lɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Ça va? Ça va, lḥemdullah. I kečči? Ah, ça va. Ah, qeɛɛed cwiya la caméra-inek. D acu i tt-yuɣen akka la caméra-inek? Ah? Qeɛɛed iman-ik ar tlemmast. Ah, allez, allez. Ah, allez, c'est bon, ah, ṭṭef-it. Il faut le bloquer. Ah, il faut juste un instant. Ilaq ad Arǧu, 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 arǧu. S leɛqel-ik, s leɛqel-ik. Juste un instant, on va régler ça. Voilà, on va régler ça. Ah, c'est bon? Voilà, akkenni c'est très bien. Hein? C'est très bien, akkenni. C'est impeccable. Voilà. Ça va, lḥemdullah, i kečči? Ça va, la, nrati machine, ẓriɣ. Voilà. Mais de justesse. Eh oui. Là, je sais pas. Peut-être on est un petit peu naïf. Ça, je parle. Oui, oui. Eh oui. Ana, leqbayel, tikwal, nniya tabuhalt. C'était ça. Oui, oui, oui. D ṣṣeḥ. Hein? Eh, d ṣṣeḥ. La, c'était ça, Dda Muḥend. Hein? Ils avaient l'occasion bac ad rebḥen, hein? La, ma ḥerṣen ciṭuḥ. Ẓriɣ, Mɛeṭṭel. Ẓriɣ, dinna, ilaq ad yili yiwen, Ur ẓriɣ ara. Ilaq ad yili yiwen iqfez fell-as akk. Oui. Mais ur ẓriɣ ara acu ɣef ibeddel akk d l'équipe, c'est vrai, nnan-ak ilaq ad steɛfun, ilaq akka, mais daɣen-nni, Alors, d'abord, ça, c'est normal, ça, parce que la rotation, ilaq ad ibeddel, la rotation, ilaq ad, parce que tu peux pas jouer 50 matchs, acḥal tleɛbeḍ, acḥal, taswiɛt. Ilaq ad steɛfun. Ilaq ad steɛfun. Ilaq, il n'a pas le choix de faire ça. Absolument. Ilaq ad steɛfun parce qu'il va les brûler. Ad ten-ibrûli après dayen. Après dayen, ad ɣelqen direct. C'est ça. Absolument. Ilaq ad steɛfun, ad steɛfun, ixsan-nsen, a Dda Muḥ Saɛid. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, absolument. Il faut, parce que la saison, elle est longue. Alors, il n'a pas le choix de faire la rotation, ilaq ad ibeddel, il n'a pas le choix, a Dda Muḥ Saɛid. Il n'a pas le choix de faire ça. Ilaq, ilaq. Absolument. Ah, là, c'est dommage, parce que juste, j'ai dit un mot, ilaq yiwen, ilaq un Ǧamal Bennad, neɣ Dali, neɣ Licini, neɣ wamagi, neɣ Amdan, neɣ Sayub, débloquer lḥaǧ, débloquer la situation. D ṣṣeḥ. Oui, oui. D ṣṣeḥ. C'était comme ça à l'époque, a Dda Muḥ Saɛid. Oui. A Dda Muḥ Saɛid, c'était, zik-nni, akken ay ḥaṣel, maca ulac, ulac, kullec yeɣleq, ad d-iffeɣ yiwen. Ah oui. Win iṣeḥḥan. Dali Racid. Débloquer taswiɛt. Yella Dali, yella Dali Racid, voilà. Yella Bouiche, yella, voilà, Dali Racid. Yella Bouiche, yella, amek i s-qqaren diɣenni, ay, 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 ttuɣ isem-is, pourtant ilaq ara akk ad tettuɣ winna. Baylec, Baylec. Walakin ur d-ikcem ar dagi, walakin ur d-ikcem ar dagi. Wala d acu-t akka? Ikcem-d. Ikcem-d s axxam. Wali, wali, walakin d-ikcem-d. Ah, ma d-ikcem. Ah, ikcem-d. C'est un invité. J'ai un invité, un invité, ikcem-d. Un invité. Eh ben oui. Un invité d'honneur. Absolument. Ah ouais, c'est un invité. Oui, ikcem-d. Ah, ikcem-d. Ah, ttakkas kawkaw. Ttakkas kawkaw si da, ttakkas kawkaw, yettruḥ, ruḥ. Ah, voilà, yettruḥ, yettabaɛ kawkaw. Ah, oui, ah, oui, ah, oui, ah, oui, ḥemmel ad iruḥ, ḥemmel ad iruḥ. D acu-t, win mi qqaren Castor, neɣ d acu? Ah, ma d ayen, ur d-hedder ara, parce que la, sehna. A weldi, ad nerju, ad nerju la procédure, amek ara telḥu, tura, on peut rien savoir. Awa, yettḥewwis ar dagi, abeɛḍ les îles dagi. Ruḥ, yan île dagi, qqaren-as les îles de la Madeleine. Fehmeḍ? Ad d-mas ar dinna ruḥ nekkini. Ar dinna ruḥeɣ, d ayen ad tixreb, c'est bon, ad beddleɣ ccetla. Wallah. Xaṭer Leqbayel-agi, wasmi d-kkren akka. Wallah, akka ad d-mas, wasmi d-kkren akka Leqbayel-agi, wa sya, wa sya, tixer daɣ ad iɣẓer Rebbi cciṭan. Kul wallah, ad s-tɛeǧbeḍ. Kul yiwen yettgalla, kul yiwen yettagi wayeḍ, kul yiwen yettgalla deg wayeḍ. C'est pas normal. Neɣ xaṭi? Asmi d-tekker yemma-s tmurt n Leqbayel, tmurt n Leqbayel akken i tga. Asmi d-tekker yemma-s Leqbayel akken i tga. Fehmeḍ? Ça a été toujours comme ça. Nekk a xuya, a Dda Muḥ Saɛid, nɛid, ttḥewwis ad d-iḍer dagi, qqaren-as les îles de la Madeleine. Ad dinna ruḥeɣ nekkini, lebḥer, lebḥer, ad piciɣ, ad qqimeɣ dinna bien, tranquille. Oui. Tranquille. Ma d tizmirin n tmurt, tizmirin-nni, akal, semḥeɣ deg-s, dayen. Parce que, waqila, ur tefraḥ ara, ulac, ulac, gar-aneɣ, ur nelhi ara gar-aneɣ. Amek yeqqar Lwennas, win imu kksen ccfayat, ur yumit. Win iceffun ara, ur yumit. Akka, a Dda Muḥ Saɛid. Absolument. Win iceffun ara, ur yumit. Akka. Oui. Lukan d lebɣi, attan la JSK tuɣal-d ar umkan-is, tessawi, tessawi, normalement, ad dduklen, ad dduklen, afus deg ufus. Oui. A xuya, la fin de l'année, mi laci yellan, ad nemsefhamet. Ad nefk ayen yellan. Mais atan, akka, a Dda Muḥ Saɛid. C'est dommage, c'est dommage. Nekkini, j'aurais voulu ad qqimen ar ṭṭabla, ad hedren, ad d-afen talwit, c'est comme ça, hein. D atmaten merra, nḥemmel akk JSK, parce que le fait d'exclure yiwen neɣ de refuser yiwen, c'est la même chose, hein. Umbeɛd ad teqqim, c'est un problème. Hadi asmi d-kkren akken, a Dda Muḥ Saɛid. Oui, oui. C'est malheureux. Asmi d-kkren, asmi d-kkren akkihin, Iqbayliyen-nneɣ akkigan. I zzman aqdim. Akka. Absolument. C'est malheureux. Ça a été toujours comme ça. Parce que le problème qui se pose, C'est malheureux, oui, c'est malheureux de le dire, oui, oui. Parce que c'est de génération en génération, asmi d-tekker akka. C'est malheureux de le dire. Yerna, on répète l'histoire. Nettɛawad-d ayen iɛeddan. Yerna, on se rappelle pas, il faut se rappeler des erreurs qu'on a fait. Quand le vrai. Ilaq ad neḥfeḍ ayen iɛeddan, mais on répète les erreurs, les mêmes erreurs de passé. D ṣṣeḥ. Akka. Xaṭer quand le vrai, kul yiwen, la JSK, tout le monde, il veut du bien pour la JSK. Mais malheureusement, ẓriɣ ad k-d-iniɣ wawal. D awal kan ad d-iniɣ, après ad ḥebseɣ. Nḥemmel iberraniyen. On aime les étrangers, akken i gan nekkni. Normalement, ad txedmeḍ lxir, ad tezwareḍ at uxxam, ad tezwareḍ win-ik. Mi rrbeḥ, trebḥeḍ, xas i d-tefka lḥaǧa, ur k-iḍerru ara. C'est comme ça. Mais nekkni nekreh win ad yaf iman-is. On est comme ça. Tecfiḍ taɣect-nni n Lewnis Ayt Mengellat? Tinna anda s-yenna ad s-nsiwel i uberrani. Ur tferra ara, ḥaca. Voilà, ad nsiwel i uberrani. Akken iga nekkni. Ad ma sɛed akka d-iniɣ, parce que xaṭer ugadeɣ ad rnuɣ awal, ara. D ṣṣeḥ. Akka. Xaṭer kra ttafqeɣ, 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 ad ma sɛed. Tanemmirt. Parce que lukan d lebɣi, ad nedduklet, ad nexdem ayen ilaqen, la JSK d ayla-nneɣ akk, mačči d ayla n yiwen, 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 normalement, ma nefreḥ, ma nerbeḥ, on est fier, d ayagi nesɛa. Absolument. Anwa nebɣa ma nruḥ, d ayagi nesɛa. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ayagi nesɛa. Acu nesɛa nniɣ? Ulac acu nesɛa. Aql-aɣ nemsefraq am ibawlen ɣef lluḥ. Acu nesɛa? Y a rien. D ṣṣeḥ. Atan yusa-d umeddakel-inu, atan. Arwaḥ. Atan. Ok, ok. Aba, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Tḥewwes kawkaw. Merci, tesserwaḍ-as kawkaw. Allez, ok. Abqa ɛla xir. Kawkaw, fi ma zebqar wagi ad yerbeḥ. Au plaisir, a Takfarinas. Ḥader iman-nwen, a Dda Masɛid. Aba, tanemmirt-ik. Merci beaucoup, a Takfarinas. Saḥit. Aya, beslama. Tanemmirt i Takfarinas di Lkanada i d-yekka yid-neɣ. Anwa nniḍen? Ḥamid Kudac. Azul, azul, lɛeslama. Azul. Saɛid, azul fell-ak. Azul, lɛeslama. Lɛeslama a Ḥamid. Ur k-yuɣ wara? Ça va, ça va, lḥemdullah. I kečči, ça va? Ur k-yuɣ wara, Dda Muḥend Saɛid? Ça va, lḥemdullah. Wellah, ça va, lḥemdullah. Ad nsellem fell-ak, ma ur k-yuɣ wara, ma tgerrzeḍ, ncallah. Wellah, ça va, lḥemdullah. Ncallah, ad tili ṣṣeḥḥa-k tgerrzeḍ aṭas, aṭas a si. Wellah, ça va, globalement, c'est acceptable. Voilà. Wellah, labas, ma neqqim akkagi. Ça va, akken ilaq ad tṣubb ciṭuḥ la caméra, tṣubb kan ciṭuḥ. Ma tzemreḍ ad tṣubb. Arǧu kan, arǧu kan, tṣubbeḍ ayen, bɣiɣ ad ḥebseɣ akk ṣṣut-agi n tilivizyu, ad ḥebseɣ kullec. Voilà, akken i la caméra. Ad tessiḍ akken. Akken i, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Akken i c'est bon. Ur ɛad sellmeɣ fell-ak, ma tgerrzeḍ, ma ur k-yuɣ wara, ma ṣṣeḥḥa-k tgerrez a sidi, ur k-yuɣ wara. Wagi le plus important. Absolument, ad k-iɛuzz Rebbi, aql-aɣ ça va, on se maintient. Ur ssawleɣ ara kan, ur nestafay ara ki neqqar akkenni. Oui. Ça me fait plaisir ad k-d-ssiwleɣ, ad nqeṣṣer. Ad nqeṣṣer un petit peu f la JSK, et cetera. Absolument. Ncallah, a sidi, ad tgerrez. Yeɛni, j'ai pas le temps ad waliɣ le match parce qu'il n'est pas télévisé. Oui. Walaɣ sur l'internet. Oui. Mais walaɣ kan akkagi kan, ils ont égalisé, la JSK, ils ont marqué Ben Abedini, yeɛni, autant que mačči d lexsara, le match nul, mačči d lexsara i xesren, igerrez, un point xir n wulac. Absolument. Absolument. Yernu Paradou. Wala, ttelɛaben ṣḥab Paradou, leɛben abalun, il faut dire, Ah, oui, oui, leɛben. Yernu, si leɛben abalun, JSK mačči tleɛb ara tleɛb, mais am akka-gina, mnif un point, wala ulac akk. I wayen nniḍen, nɛawed wala ara bac, yeɛni, bac ad d-iniɣ akk ayen yellan. Nettmenni-yasen deg la Coupe d'Afrique-agi daɣen-nni ad réussissent daɣen-nni. Ncallah. Daɣen-nni ilaq ad tili xaṭer, parce que ma smuquleɣ tura d acu i iḍerrun deg tmurt, aḥeqq Rebbi, a sidi, yeɛni, d awal kan, yeɛni, ur d-neqqar ara ayen ur nemɛin ara, xaṭer teẓriḍ, ur neqqar ara ayen ur nemɛin ara. Oui. Wallah, ilaq ad as-fken lehna, yeɛni, nettwali d acu i iḍerrun, ilaq ad as-fken lehna i JSK. Ayɣer, yeɛni? Ayɣer, yeɛni, ad naweḍ akk ar wannect-agi? Ayɣer? Ur ẓriɣ ara ayɣer. Yeɛni, lɛibad uɣalen, kkin ɛla ḥsab la mentalité-inu. Walaɣ belli mačči d JSK n zik, uɣal le monde est devenu matérialiste. Ilaq kul yiwen yekkat ad yeṭṭef iman-is. Oui, tura ad d-nini kan, yeɛni, semmeḥ-iyi, ma ɣelṭeɣ, ini-d tɣelṭeḍ, a Dda Muḥend Saɛid. Oui. Ad nini, asmi tella JSK, asmi tella JSK, ulac wa tt-yeṭṭfen. Yusa-d Ḥamid Sadmi, après, c'est pas une, ur tt-yeṭṭif ara, llan uguren, et cetera. Usaɛwi d-yusan ad tt-yeṭṭef. Akka qqaren akka, yusa-d Mellal. Yusa-d Mellal, ǧǧet ad yexdem. Yeɛni, yekkes-itt-id deg uguren, et cetera, ur tṣubb ara deuxième division, yekkes-itt-id deg uguren. Tura, xeddmen-as-d uguren wigad-agi nniḍen, yeɛni, sans citer les noms, ça me regarde pas de, c'est, ǧǧet argaz ad yexdem, d aqbayli, ur ness-yernu d argaz, ḥemmleɣ-t nekkini. Yemmut Ḥennaci, fell-as yeɛfu Rebbi, yella asmi yemmut Ḥennaci, ur sɛiɣ wi d-yusan, armi d-yusa Sadmi ulac. Wigad nniḍen ur sɛin wi d-yusan, wigad yesɛan idrimen, yusa-d Mellal. A Ḥamid, a Ḥamid, a Ḥamid, a Ḥamid. Timsal-agi, la gestion d les intérêts, ula amer lebɣi ma nekcem akk deg-sent. C'est vrai, ilaq ad d-ninformi ar wanda wwḍent tlufa, mais timsal, la gestion, les responsables, les actionnaires, d winna, d ayen ten-yeɛnan nutni. Nekni, en tant que supporter, nettxezzir l'équipe-nneɣ kan. Tura ur nettuɣal ara d le vote, wa yedda d Ayt Mulud, wa yedda d wihin, wa yedda d wihin. Non, parce que ma nekcem-itt akkagi, kul yiwen yesɛa les arguments-nsen, dɣa ad nuɣal d nekni ay yettemxaṣamen dakini. Xaṭi, dakini xaṭi a Ḥamid. Xaṭi, xaṭi, wala xaṭi, xaṭi. Voilà. Nekni ad tafat a sidi, ala yenɛali, xaṭi. Ad neqqim kan le domaine sportif, parce que tura ad tebduḍ akka, wa acu ɣef wikini, d acu-ten wikini, ayen akk. Umbeɛd ad tedirapiḍ, ad d-tawiḍ yir awal, umbeɛd akken ttilin les lives nniḍen, nekni xaṭi. Nekni ur neqbil ara ad nexdem leqdic am wakini. Nekni xaṭi, awal izaden nexs xaṭi, neqqar kan, nettawi-d lexbarat, d acu yeḍran. Nekni nettawi-d isallen, d acu yeḍran, d acu i yellan, sya ad t-id-nessefhem, ça s'arrête là. Ma dexxelnac, nekni ur nesɛi ara d acu ara nekcem i temsal. Tura, d'ailleurs, tamsalt am takini ad truḥ ar ccreɛ, ar ccreɛ ara tfak. Parce que kul yiwen ad k-yeqqar d nekk yesɛan lḥeqq. D kečč ara tt-yefrun. Tout à fait, xaṭer gar-asen kan, xaṭer mačči kan gar-asen, mais mačči kečč ara tt-yefrun. Voilà. Ad tt-neǧǧ ad nwali ar wanda ara teffeɣ. Kna nekkini ad d-nagg awal-ik. Inchallah, a sidi kan, les joueurs kan ur ttrebin ara, les joueurs, les joueurs, wamag le reste. Voilà. L'administration gar-asen berra, qqaren-as kan wala ɛli d-nniɣ. Wamag les joueurs, i ugadeɣ ɣef les joueurs msakit. Ad uɣalen cwiya après JSK-nni, vraiment, nugad ɣef l'équipe. Nekki wamag les joueurs, soi-disant que l'administration, ça me regarde pas. Ça me regarde pas. Mais in-as d Leqbayel i tellam, lehna, talwit, telha lehna, lehna. Lɛawant a wayen lɛali, tixer-aɣ i wayen n diri, tixer-aɣ i wayen n diri. Dayen. Tanemmirt-ik a Ḥamid. Kan, inchallah, kan tura, inchallah, a sidi. Je t'en prie, a Dda Muḥend. Saɛid, inchallah, ad rebḥen aṭas, aṭas. Inchallah. Kina k-id-nniɣ akkenni. Vive JSK, vive JSK jusqu'à ma mort. Mi mmuteɣ, dayen. Ayagi la akka JSK texṣer, la terbeḥ, dayen ala. Inchallah. Ma d ayen iḍerrun, ma ayen iḍerrun, iḍerrun, ma ayen iḍerrun, ayen iḍerrun deg l'administration-nsen, et cetera. Ils sont majeurs et vaccinés. Ils sont majeurs et vaccinés. Absolument. D nutni les actionnaires, d nutni yeẓran nnfeɛ la JSK sur le plan matériel, d nutni ay iqablen timsal. Nekni d acu d ccɣel-nneɣ, nekni nettxezzir l'équipe kan, ma tleḥḥu, ma tsuqam, u xlaṣ, ça s'arrête là. Ma tleḥḥu, voilà. Wala ar tgerrez l'équipe-agi, aḥeqq ar tgerrez, ama d l'entraîneur, ama d... Inchallah ad tkemmel akka. Inchallah, nekkini d acu i smuquleɣ tura, inchallah, le prochain match ad nerbeḥ. Voilà. Wagi le plus important. Absolument. U inchallah ad terbeḥ kul ass, ad terbeḥ kul ass. I tura dayagi-na. Yeɛni ɣas kini smuquleɣ kan ma télévision JSK, mais le reste, je passe, akka qqaren akkenni. Dès que je regarde ce qui se passe en fait sur le YouTube, ayen twala les discussions un petit peu spéciales, neɣ bizarre, je vais pas dire n'importe quoi, j'évite, smuquleɣ JSK acḥal classé, et cetera. d acu i s-d-iddun ar zdat, et cetera. Le reste, ça me regarde pas. Écoute, awal ɛli d-nniɣ, ayen yeɛnan l'administration générale, ils s'occupent uniquement eux-mêmes. Ma d nekkni nɛac JSK-nneɣ, ad tebdu daya, ad teddu ar zdat daya. Tanemmirt-ik, merci beaucoup, Ḥamid. Tanemmirt a Dda Muḥend Saɛid, ur sṭewwileɣ ara fell-ak, iruḥ lḥal, ad truḥ ad tezreɛ peut-être. Absolument. Ṣaḥ imensi-inek, ncallah ad tgerrzeḍ aṭas aṭas, wa k-iniɣ tirga lɛali, wa ad tili toujours tǧehdeḍ. Tanemmirt-ik aṭas aṭas a Dda Muḥend Saɛid. Tanemmirt-ik, merci beaucoup imi d-tessawleḍ, a Ḥamid. Ar tikkelt nniḍen. Ad k-ǧǧeɣ di lehna, ad k-ǧǧeɣ di lehna, au plaisir. Aya, au plaisir. Ɛla xir. Ad k-ǧǧeɣ di lehna. Fi laman. Également, fi laman. Tanemmirt-ik, merci beaucoup. Voilà, icba-d Rebbi, newweḍ-d ar taggara, parce que ula d nekkini ɛyiɣ cwiya. Ad wen-iniɣ kan tanemmirt-nwen akk i wid i d-ikkan dakini. Llan wid i d-iwwin awal di le Top Chat, ma tebɣam ad t-id-nwali dakini, d acu i d-wwin. Voilà. Kul yiwen d acu i d-yettawi akkit, bon, d acu ara wen-d-iniɣ, kul yiwen ad t-iɛin Rebbi u xlaṣ. Nekkni ntabaɛ, ma yella kra ad awen-t-id-nawi, nettawi-d isallen ɣef wayen yeɛnan ama d la JSK, ama d le football national, lḥaqiqa. Nekkni chaque fois nenna-yas ad ndévelopper encore plus la chaîne, ad tt-nuqem ar zdat. Voilà. Ad d-smektiɣ kan yiwen yewwi-d awal dihina, yenna-yak ssneɣ la chaîne deg wasmi d-iɛedda Crif Mellal dakini, ad s-iniɣ belli nekkni la chaîne-nneɣ depuis, elle existe depuis 2007. Akka, depuis 2007 i tlansi la chaîne akini, Kabylie News Télévision. Ad k-id-iniɣ kan ma tebɣiḍ ad ak-id-fkeɣ, zemreɣ même ad ak-id-fkeɣ les statistiques n la chaîne. Ma tebɣiḍ, tessaweḍ tura 40 700 abonnés i tesɛa la chaîne-nneɣ, Kabylie News Télévision. Acḥal i walan, nesɛa les vidéos, wwḍent imahat 5000 vidéos sur tous les domaines, hein, mačči kan yiwet lḥaǧa i tesɛa la chaîne Kabylie News Télévision, mačči yiwet lḥaǧa i tesɛa, tesɛa les vidéos, ama d lpulitik, ama d addal, ama d idles, ama d les couvertures en direct. Aṭas n leḥwayeǧ i f-id-newwi acḥal n lesnin ayakini. Tura, tessaweḍ akkagi tura Kabylie News Télévision, les statistiques-ines, donc, elle est devenue active, hein, lḥaqiqa, le 14 octobre 2009. Mais lancée en 2007, je me souviens très bien, depuis 2007. Tessaweḍ tura akkagi tesɛa 15 206 156 vues. 15 206 156 vues n les vidéos yakini akkit i tt-yeɛnan, qui touche, runat ɣer, d tagi d la chaîne-nneɣ Kabylie News Télévision, ma tebɣiḍ ad teẓreḍ akkagi. Ẓriɣ ma zemreɣ ad d-ssaliɣ peut-être les statistiques akini ad tent-id-twaliḍ, suref-iyi, voilà, hata akini, hata, voilà, les statistiques n Kabylie News Télévision, les statistiques-agi mačči inu, mačči nekk i tent-id-yefkan. C'est des statistiques officielles n YouTube, ad tent-id-twaliḍ, bac ad teẓreḍ le travail, mačči am d ass-agi i t-nebda, voilà. Ha-tt-a. Akka tettwaliḍ dagi, statistiques actives depuis le 14 octobre 2009, 15 206 156 vues i tesɛa la chaîne Kabylie News Télévision, akini i d-tettwalim dakini, i xeddmeɣ acḥal n lesnin, Ulac d acu ur d-xdimeɣ ara deg-s, toutes sortes de sujets i d-wwiɣ akkagi pour informer sur la Kabylie, sur l'Algérie, wwiɣ-d ttṣawer i Bgayet, wwiɣ-d ttṣawer i Uqbu, di Burǧ Buɛrariǧ, di Lezzayer Tamaneɣt, newwi-d ttṣawer di kul mkan. Nadit, xeẓret, tkecmet ar la chaîne, xeẓret les vidéos, ad twalim d ṣṣeḥ. Iseggasen-agi ineggura, fkiɣ, rriɣ lwelha s waṭas ɣer waddal, ladɣa ɣef la JSK, acu ɣef d kunwi i iḥerṣen ar wayakini, teṭṭalabem daymen l'émission akini xeddem-itt-id, d ayfi i d-sɣimeɣ, beddeɣ ɣur-s. Voilà, d waki kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad awen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.